Henri Favori, komedien, meter an senn, dramatirz, nou fek trouv ou pe zwe avek enn sez. Ki ou pe rod dir nou par sa? Ki mo pe rod dir, e zame mo explike. Enn dimoun vinn enn spektak, sakenn trouv par limem seki spektak la pe dir ou pa pe dir. Mo pa explike. Mo pena pou explike. Mo finn explik tou dan seki mo'nn fer. Me sa ti, dizon, sa ti senn ki mo'nn fer avek sez la, sa reprezant premie spektak ki mo ti kree kan mo'nn koumans fer teat. Premie spektak ki mwa mo'nn kree. Li ti apel La Chaise, e mo ti zwe sa an 73, 74. Me mo'nn fer enn spektak avek enn sez, parey kouma bann zanfan zwe. Par exanp, zanfan, li zwe ek enn balie, balie la vinn enn balie, balie la vinn enn souval, li vinn enn loto. Ou bann zanfan pran ti lamok, lamok la vinn enn tanbour. Donk, dan bann zanfan, kan zot zwe, zot transform bann obze, bann ti obze kotidien, toulezour, zot transform li, zot fer li vinn enn lot kiksoz. Me se sa, pou mwa, lar, pou mwa, teat, se la transformation des choses, transformasion bann ti pti detay toulezour, fer li vinn, donn li enn signifikasion, donn li enn prezans, donn li tou seki kapav donn li atraver lar. Ala seki sa ve dir. Zisteman, eski sa gou teat la inn koumanse depi ou lanfans, la ou pe koz zanfan avek nou? Pou mwa, mo'nn koumans fer teat o nivo nasional, Moris, apartir 1973. Me avan sa, be, mo ti, kouma tou bann zanfan, bizin konpran ki mo ti res dan Mahebourg, hein? Setadir, dan Mahebourg, dan bann ane 40, 50, 60, mo ti res dan Mahebourg. Mahebourg, enn vilaz, li pa enn lavil. Donk, pena teat dan Mahebourg. Ena teat zis dan Plaza Rose-Hill ek Teat Port-Louis. Donk, bann zanfan kouma mwa, sa lepok la, e nou res dan Mahebourg, nou pa kone ki ve dir teat. Lasal teat, nou pa ti kone mem si sa existe. Dakor? Nou ti kone, ba, par exanp, ki apel sinema. Tou zanfan sa lepok la, bann zenn, bann gran dimoun, nou tou ti al sinema. Mahebourg ti ena trwa lasal sinema. Enn ti apel Star, enn ti apel Salle des Fêtes, enn ti apel Odéon. Trwa lasal sinema ti ena. Donk, sinema ti tre popiler sa lepok la. Epi nou ti fer bann lezot aktivite ki tou zanfan sa lepok la fer, setadir, Mahebourg ti tre koni pou so regat, nou ti al regat. Nou al lamer, nou naze. Epi, kouma tou zanfan sa lepok la, foutbol ti a la porte de tou lemond, donk nou zwe foutbol. Epi sak zanfan, parey kouma tou zanfan aster, bann zanfan sakenn ena enn, kouma dir sa, enn dispozision pou enn kalite zafer. Par exanp, nou ti zwe boukou. Mwa, mo ti kontan zwe, par exanp, armonika. Kan Bonnom Nwel vini, parfwa, pou Nwel, Bonnom Nwel donn mwa enn armonika. Donk, mo ti kontan zwe armonika. E donk, ti ena bann zwe koumsa. Apre, mo ti kontan sante. Mo pa ti ena radio kot mwa, televizion pa ti ankor existe. E radio pa ti ena dan nou lakaz. Mo ti enn zanfan travayer, mo papa ti enn mekanisien, mo mama enn menazer dan lakaz. Nou pa ti ena mem radio. Mo ti ekout radio, kan radio vwazin pe zwe, mo ekoute. Me mo ti kontan sante, mo papa ti kontan sante, mo mama ti kontan sante, mo mama ti ena enn zoli lavwa terib. Enn lavwa ki zame mo bliye. E donk, mo ti kontan sante. Me mo le dir, pena nanye extraordiner ladan. Mo pa ti plis ki lezot zanfan, tou zanfan sante, tou zanfan zwe, et cetera. Letan nou vinn gran, letan mo'nn fini pas mo lexame senior, et cetera, bon, mo papa, mo mama ti avoy mwa lekol. E mo papa ti travay mekanisien dan tablisman. Letan mo fini pas mo lexame primer, siziem, mo papa dir mwa, to bizin al kolez. Selman al kolez pa ve dir pe al aprann teat sa. Al kolez pa ve dir pe, kouma apel sa? Pena nanye de kiltirel ladan, dan lespri bann gran dimoun ki avoy nou kolez. Al kolez, setadir to pe al aprann to metie la. Se fraz ki mo papa ti dir mwa. Li dir mwa, to al kolez, to pe al aprann to metie la, parski mo pa le ki to fini dan tablisman kouma mwa. Sa fraz mo papa. Donk, al kolez, se pe al aprann to metie. Letan nou fini al kolez, fini pas lexame senior, et cetera. Bon, pa pe get aktivite kiltirel la, nou pas lexame, bizin al travay. Al lekol pou pas lexame, pou pas lexame pou gagn travay. Donk, letan la, mo koumans travay. Letan mo koumans travay, letan la ki lezot kiksoz, kouma apel sa? Bann lezot kiksoz atir mwa. Dayer, avan mo koumans travay, mo vinn ansegnan dan lekol primer, mo bizin al training. Ler mo al training, sa, mo nepli zis dan Mahebourg, training ti dan Beau Bassin. Donk, mo bizin kit Mahebourg, vinn Beau Bassin, mo koumans vinn dan Rose Hill, dan Beau Bassin, dan Port Louis. La, mo koumans trouv bann lezot kiksoz ki ena dan lavil. Letan mo interese ek lezot kiksoz. Mo interese lir bann liv ki Mahebourg pena, parski enn vilaz, mem pena okenn bibliotek laba, pa gagn liv. Donk, la mo gagn akse a lalektir, mo lir bann liv an franse, an angle. Atraver sa, mo koumans interese ek seki, mo pa kone, kikfwa samem ki apel enn lavi kiltirel. Mo vinn dan lavil, mo koumans al expozision, mo koumans al get pies teat zwe, et cetera. Me enn kiksoz ki bizin dir, Moris, sa lepok la, pa ti indepandan, li ti enn koloni britanik. Me kouma Moris vinn indepandan an 68, letan la, Lafrans inn koumans vremem enn aksion kiltirel dan Moris, ki demokratiz e desantraliz lavi kiltirel Moris. Letan nou gagn bann mezon de zenn de lakiltir partou dan Lil Moris, e ena dan Mahebourg osi. E letan mwa, parey kouma tou bann zenn Mahebourg, nou al dan sa mezon de zenn de lakiltir la, la nou gagn formasion pou teat, formasion pou desin, pintir, formasion lamizik, formasion pou ladans, e gagn bibliotek la, kot nou kapav pran liv lir. Zisteman, mo trouv enn liv dan ou lame la, Henri. Wi. Ki liv ki dan ou lame? Mo dir ou, mo koumans fer teat an 73. Sa liv la inn pibliye an 1983, 10 an apre. Donk sa se enn pies teat ki mo'nn ekrir, ki apel Tras, e ki mo'nn zwe an 1983. Ou ankor enn ti morso la ki ou kapav dir nou, Tras, kapav zwe enn ti morso pou nou? Wi, mo pa kapav zwe enn ti morso, mo kapav lir enn ti bout. Alor, la, mo bizin met mo linet pou mo kapav lir enn ti bout dan sa text la, enn ti extre. E kapav enn ti bout mo konn par ker, parski mo krwar kan li termine, li terminn par enn sante. Pies teat la, si mo ankor rapel. Wi, mo krwar li terminn par enn sante, ki nou ti sante dan pies teat la, li dir, nou sante parey kouma nou ti sante dan teat. Li dir, laverite, napa laverite, tou depann lor ki kote li ete. Laverite, napa laverite, tou depann lor kot li sitie. Ena zanz dir, laverite, li touzour dikote kapital. Ena zanz dir, laverite, li touzour dikote ki legal. Ena zanz dir, laverite, li touzour dikote fizon. Ena zanz dir, e ale mem sante la koumsa. Donk, sa se enn ti extre, mo pa bizin get dan li, li ankor dan mo latet, bout bout, e ti dan sa pies teat la, so lafin, enn personaz ki nou ti apel Zoke, li sant sa alafin. Eski dan bann pies teat ena enn mesaz spesifik ki vini souvan? Nou dir li fransman. Tou pies teat, parey kouma tou fim, ou parey kouma tou sante, be, li dir kiksoz. Dimoun pa koze pou pa dir nanye. Par exanp, la, mo pe dir kiksoz. Donk, tou pies teat, tou liv, tou koze ki dimoun koze, be, ena enn mesaz. Biensir, tou mesaz pa parey. Sak mesaz diferan. Me tou ena mesaz. Fode pa ou dir nou anbet kamarad, nou dir, "Non, mwa, mo pa fer pas mesaz, mwa." Non, tou ena. Donk, mwa osi, mo ena. Me eski ena enn lodians, ou ena enn lodians spesifik ki ou vize kan ou fer teat? Donk, kan mo parey kouma tou artis, mo viz, mo atann ki tou dimoun vini. Depi mo koumans fer teat, mo remarke, donk, kan nou koumanse, tou dimoun vini. Me, kouma ou dir, enn pies teat, parey kouma enn fim, parey kouma enn sante, be li pa pler tou dimoun. E sa, mo trouve li normal. Donk, seki fer, ou fer teat, epi avek enn sertenn letan, kitfwa, ou gagn enn piblik ki vini toultan. Li dir, "Ah, Henri, mo kontan, e mo kontan teat ki to fer. Kan to fer enn pies teat, mo pa rate, mo vini toultan." Ena dimoun dir mwa sa. Kapav ena dimoun osi ki, par exanp, depi sa fer plis ki 30 an, 35 an, 36 an ki mo fer teat Moris, kapav ki ena dimoun osi zame inn vinn get okenn mo pies teat. Mo trouv sa osi normal. Savedir sak dimoun li bizin fer so swa. Parey kouma mwa, mo fer mo swa. Mo pa al get tou fim ki vinn zwe dan Moris. Mo pa al get tou pies teat ki zwe dan Moris. Mo swazir ki mo al gete. Sinp. Ou'nn koz nou My Boo, apre ou'nn vinn dan lavil kouma Rose-Hill ek Beau Bassin. Eski sa so de My Boo a lavil, se la dan lavil ki ou'nn resevwar enn formasion teatral? Se la ki ou'nn koumans pran gou o teat, vreman? Wi, kouma mo'nn dir ou, e formasion la, e kapav li ti ena li avan lindepandans, me li ti zis dan lavil. Zis bann dimoun, bann zenn lavil ki ti gagn li, mwa, My Boo, mo ti tro lwin. E, me se apartir lindepandans, avek Laksion Kiltirel ki Lafrans inn koumans Moris, ki sa formasion la, li'nn vinn a la porte de tou lemonn. E mo kouma enn pake dimoun ki sa lepok la, inn al swiv kour formasion pou ladans, pou lot kiksoz, mwa, mo'nn swazir teat. Donk se la ki mo'nn gagn formasion la. Se la ki mo'nn aprann e fer teat. Touzour a My Boo la, hein? Me, letan Lafrans inn koumans fer sa bann formasion la, e zot inn fer li partou kot zot inn met bann maison des jeunes et de la culture partou Moris. Mahebourg, Flacq, e dan lenor, dan lesid, partou. E nou ti'nn koumans ena formasion dan Mahebourg. E mo ti'nn koumans formasion, parey kouma tou bann kamarad Mahebourg sa lepok la, mo'nn koumans gagn sa ti formasion la dan Mahebourg. Me apre, dousman, dousman, ena kamarad inn interes plis avek lamizik, ena kamarad inn interes plis avek desin, pintir, mwa, mo'nn interes plis ek teat. Alor, nou'nn koumans fer bann ti, nou ti apel sa bann ti spektak. Nou'nn koumans fer bann ti spektak dan Mahebourg. Savedir enn ti extre enn pies teat, enn senn, enn ti sante, bann sante ki nou ti kontan sante sa lepok la, ek lakonpagni lagitar, enn poem, et cetera. Mo rapel bien. Par exanp, bann fab La Fontaine, enn poem Paul Verlaine, enn poem Paul Verlaine. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches, et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux, l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée, que le vent du matin vient glacer à mon front. Veuillez que ma fatigue à vos pieds reposée rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein, laissez rouler ma tête, toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez. Enn poem Verlaine. Wi, depi sa lepok la, hein, depi lepok 70, li res dan mo latet, mo pa bliye, mo lek revize enn ti moman, li ankor la. Donk, nou ti fer bann ti spektak koumsa. Nou sant bann sante Brassens, bann sante ti kontan, bann sante Brassens, bann sante Jacques Brel, et cetera. Ki nou ti kontan antan ki zenn. Vwala. Epi, ti ena bann animater ki vini, epi enn animater dir mwa, "Henri, be, al Rosebrune, al Sant Rosebrune, al swiv to formasion, kontign to formasion, al Rosebrune." Rosebrune, savedir Sant Rosebrune, ti dan Bobasin, ant Rozil ek Bobasin. Alor, mo al Sant, letan mo koumans al Sant Rosebrune. Letan mo al travay, mo al travay, mo ti ansegnan lekol primer, mo al travay. Gramatin, mo fini travay 3 er, 3 er mo galoupe, mo pran bis. Mo bis, mo vini, mo vinn Curepipe, Curepipe, mo pran lot bis, mo al Bobasin, Rosebrune, pou mo al swiv kour formasion teat laba. Kour la koumanse 5 er, kan mo sot lekol, pa gagn letan fer nanye, galoupe ale. E laba, mo swiv kour, e 5 er koumanse, mo ariv laba. E letan lakour, mo pa kapav res dan kour la ziska lafin, parski mo pa pou gagn bis pou al Mahebourg apre. Sa lepok la, pa ti ena bis ziska tar. Dan dernie bis fini sort Curepipe pou al Mahebourg, dernie bis ale ziska 7 er. Donk, mo rant dan kour 5 er, mo travay 1 er tan ziska 6 er, apre mo galoupe, mo ale, mo toultan sort dan kour avan kour fini. Mo sorti, mo ale. Mo galoupe, mo pran bis, mo al Mahebourg. Mo ti fer sa, premie fwa mo ale, dir mwa, mo al Rosebrune, dir mwa vinn dan merkredi, parski mo enn debitan, dir mwa vinn dan merkredi. Letan enn merkredi, mo ale, alor, ti ena Misie Lecoultre, ki ti an sarz, direkter Rosebrune. Alor, Misie, Henri, très bien. Vous venez le mercredi, vous êtes débutant, vous venez le mercredi, voilà. Misie, wi, ek so gro lavwa. Alors, oui, Henri, vous avez quelque chose à dire ? Donk, ti pe travay bann text, bann poem, ale, mo ale, mo dir enn poem. Letan mo fini, dir mwa, bon, Henri, vous ne venez plus les mercredis, vous venez les vendredis. Parce que vous n'êtes pas, bon, savedir mo finn fer enn ti promosion, on dirait. Premie fwa mo ale, alor, savedir ki, Henri, mo koup ou enn kou, li fini trouv ou deza ou pa enn debitan la. Wi, setadir, mo dir zis enn sel poem dan merkredi, alor, li dir mwa vinn dan vandredi, sa mo al dan lot kour. E dan premie fwa mo al dan sa kour vandredi la, letan mo al laba, tou bann pa debitan ki laba. Donk, mwa, mo ti al laba, letan mo rant dan kour, mo kontign travay. Me ena enn zafer ki ena arive, letan mo al Rosebrune, Roger Lecoultre, ti direkter Rosebrune, me ena enn zenn kooperan ki ti vini, ti apel Bernard Matona. Donk, letan mo ariv Rosebrune, sa inn koinsid avek larive Bernard Matona Moris. Letan la, li isi dan Rosebrune, li ti an sarz kour desin, pintir, skilptir, bann zafer koumsa, e li ti donn kour teat osi. Letan mo'nn travay plis ek Bernard Matona, apartir la. Ou a dire travay ek Bernard Matona, ti, ou a dire, kitfwa, aster la, mo kapav dir sa, sa lepok la, mo pa ti ankor kone, kitfwa samem ki mo ti pe rode. Parski avek Roger Lecoultre, kan nou al travay, nou travay diksion, bann poem, bann, hein, inportan sa travay la. Me par exanp, mo'nn travay ek Bernard Matona, a okenn moman, mo pa'nn travay okenn poem, okenn text ek Bernard Matona. Kan nou rant dan lasal travay ek Bernard, nou tousel ek noumem, setadir nou travay lor nou lekor, nou travay fizik. La, mo dekouver ki mo lekor koze. Mo fizik, mo bizin travay li pou mo kapav fer teat. E sa ki'nn trap mwa, ou a dire. Si mo'nn dekouver ki mo kontan teat, se apartir la ki mo'nn dekouver ki mo kontan teat, se apartir la ki mo'nn dir, Henri, sa teat la ki to bizin fer. E mo'nn koumans la avek Bernard Matona. Apre travay formasion ki nou'nn fer ek li, nou'nn mont Les Actes sans parole de Samuel Beckett, so tit mem fini dir Les Actes sans parole. Alor, mo'nn zwe lor lasenn enn personaz Beckett pandan 15 minit, san okenn koze. E, ben, sa pas televizion, tou dimoun Moris inn gete. Mo ena enn kamarad Mahebourg, letan li fini get sa televizion, li zwenn mwa lor sime Mahebourg. Li dir mwa, "Henri, lerwa pares to mem." Parski dan sa Actes sans parole la, mo ti fer enn personaz ki bien lan, tre, tre lan. Li fer tou seki soz lantman. Donk, sa kamarad dir mwa, "Henri, lerwa pares to mem." Mo bien kontan li dir mwa sa. Pou revinn a ou kestion ki ou poz mwa, ki mo le dir. Me mo kone tou dimoun ki get enn spektak, enn pies teat, enn fim, li kone ki ou le dir, ou pa bizin explik li sa. Sakenn kone ki ou le dir, sakenn pou trouv seki li anvi trouve, seki li kapav trouve, seki so laz permet li trouve, me sakenn trouv kiksoz. Pa bizin explike ki ou le dir. Dir nou, ti enn ansegnan. Wi. E ki ou panse lor inisiasion o teat an milie skoler? Ki sa kapav aport bann etidian? Ki bann kalite ou panse kapav devlope, se bann zenn, kan nou introdwir teat an milie skoler? Wi. Sa enn kestion inportan, terib. Nou kapav reponn li plizier fason, nou kapav donn boukou detay. Me mo sey reponn sa dan enn fason kourt, mo espere li kourt, dan enn fason kourt. Enn dimoun, tou bann dimoun ki fer letid, hein, lor lekor, lor nou lekor imin, lor nou servo, et cetera, zot dir nou servo, li an de parti. Hein, ou va dir, kouma later, nou dir, ena de emisfer, emisfer gos ek emisfer drwat. Enn emisfer ladan, li pou bann zafer lozik, pou bann zafer matematik, pou bann zafer rezonnman. E lot emisfer, li pou bann zafer intwision, imazinasion. Dakor? Me parey kouma enn zwazo ena de lezel. Enn zwazo pa kapav anvole ek enn lezel, li anvole ek de lezel. Donk, bann zanfan ki al lekol, bann gran, ninport ki laz, fode zot gagn ledikasion ki devlop toulede kote zot servo. Toulede kote. Letan la, nou dir, nou ena enn bon ledikasion. Donk, fer teat dan lekol, se enn mwayin, pa zis teat, hein, pa koz mo fer teat, mo dir sa, pa zis teat. Tou seki nou apel lar, teat, lamizik, ladans, desin, pintir, et cetera. Tou. Lar bizin ena pou devlop dimoun la, li gagn devlopman integral, pa enn devlopman lamwatie so latet. Enn zwazo pa kapav anvole avek enn lezel, enn zwazo anvole ek de lezel. Donk, nou bizin nou de lezel pou nou anvole. Donk, lar dan lekol bizin ena. Ou dir mwa, be, ekout sa, be, pake zanfan lekol pena lar ditou, me pourtan zot grandi, wi, dakor. Me dan sosiete, zot ale, zot tann lamizik par si, zot trouv bann zafer par la, zot pa viv san sa kote lar la net. Zot gagn li. Zot ekout radio, zot get televizion, zot gagn li inpe. Me zot gagn li antan ki, mo kapav dir, antan ki spektater. Me kan zot gagn li antan ki kreater, antan ki zot mem zot fer li dan lapratik, zot kree bann kiksoz, se la ki zot pou devlop plis. Si mo ena enn dernie zafer pou dir lor la, mo dir, get par exanp, tou dimoun kone ki Albert, kouma apele? Albert Einstein? Wi. Gran siantis, pa vre? Me dimoun pa kone Albert Einstein ti enn gran violonis osi. Li ti zwe violon bien terib. Li ti enn gran violonis. Dimoun mazinn zis li ti enn gran siantis, gran siantifik, me li ti enn gran violonis osi. Si mo ena lot zafer pou dir ankor, be, mem Einstein, kan li'nn dekouver seki li'nn dekouver, ek lezot siantis, et cetera, kan zot inn dekouver seki zot inn dekouver, kan zot inn invant seki zot inn invante, pena zis so kote siantifik ladan, ena so kote limazinasion osi. Epi, mem dan sa kote siantifik la, ena enn zafer, par exanp, ki nou apel trial and error. Enn siantis, li pa dekouver enn kiksoz koumsa enn kou, ah, mo'nn dekouver sa, non. Li fer bann tes, li seye, ah, li fer sa, li fer enn erer, li reseye, trial and error. Me dan lar osi, ena sa. Henri Favori, nou lemision pe termine. Enn ti mo pou konklir? Ki mo kapav dir pou konklir? Mo dir enn ti text, mo dir enn fab La Fontaine. Ok. Mo bien kontan sa fab La Fontaine la. Mo dir enn ti fab La Fontaine, e La cigale et la fourmi de Jean de La Fontaine. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi sa voisine, la priant de lui prêter quelques grains. Pou sibziste ziska lasezon nouvel. Je vous paierai, lui dit-elle. Avant loup, foi d'animal, intérêt est principal. La fourmi n'est pas prêteuse. C'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud ? dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais. Ne vous déplaise. Vous chantiez. J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant.